Marché Petit Paris, dans le 3e arrondissement de Libreville, l'un des plus grands de la capitale. Il est 13 heures. Le lieu grouille de monde. Commerçants et clients font des allées et venues. À perte de vue des silhouettes féminines qui se profilent. Dans l'embrouille des lieux, on peut y voir des femmes pour la plupart vêtues aux couleurs de l'Occident. Un style qui leur sied, mais sous ce déguisement apparent, se cachent des femmes éprises de la mode, mais cette fois à l'africaine. Beaucoup ont mis la tenue européenne plus à la mode, mais moi je les habille panne. Mais quand je mets mes habits panne, je ne sais pas où partir avec. Je me mets en panne, c'est quand je suis avec une grande personne. Je me mets en panne, je sens bien à l'aise, je sens que je suis une dame. Comme Evie, la quasi-totalité des femmes rencontrées ici refusent l'idée de se désolidariser des valeurs africaines. Comme astuce, avoir une garde-robe teintée de motifs du terroir, le cas d'Alice, la décoratrice qui passe de nouvelles commandes de tenues. Actuellement, je n'ai pas plus parce que j'ai fait un tri sur ma garde-robe. Mais sinon, je suis en train de confectionner encore des nouvelles tenues africaines vu que je suis dans le marché et je travaille dans la décoration. Donc automatiquement, pour moi, il est évident que j'aurai plus encore d'habits. Des préférences vestimentaires qui font l'exception aujourd'hui, car le constat fait sur le terrain est tel que la femme africaine se livre aveuglément à la copie du modèle européen et américain grâce aux nouvelles technologies, déplore ce jeune citoyen. Les femmes aujourd'hui ont carrément pris le mauvais côté, donc le mauvais exemple carrément de la civilisation européenne. La mélanine veut bien que je puisse avoir une femme africaine qui doit s'habiller décemment, avec le pagne. La journée du 31 juillet, consacrée à la femme africaine, est justement l'occasion de faire un bilan de ses progrès et de ses lacunes. 50 ans après, la femme s'émancipe certes, mais se détache progressivement de ses racines, de ses souches, de ses beaux cheveux crépus, de son style afritude, qui font d'elle une exception.